wist ik efkes net wat ik seach. Dêr rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Iis. As Bear Boeloe moarns fan 't bêd komt. Oeh, wat is it kâld. Hy wriuwt mei syn hannen oer syn earms. Miauw, kinst neigean wat wy hjir altyd hawwe. Do leist teminsten noch lekker ûnder de waarme tekens, wylst hjir de kachel nachts út is. Miauw. Seurt Janny, dy't no ek wekker is. Bear Boeloe docht de kachel oan. Oh, ja, lekker. Sa, no eefkes lekker opwaarmje. Baas, baas, set him der efkes út. Ik moat pisje, baas. Bear Boeloe hat der mar amper earen nei. Eh, wat seidesto dêr, Huningsnutsje? Fûnst it hjir ek sa lekker waarm en hoechst der net út? Net pleagje, baas. Kom op, ik moat poepe. It is himmelwaai hjoed en ik. Ding dong, dêr giet de belle. Blaft Huningsnutsje lûd. No, dan mar even nei de doar. Spitich, want it wie hjir krekt sa lekker waarm. As er lykwols by de doar komt. Hé, Bear Boeloe, kom op man. Wy moatte derút. Lekker bûten boartsje. By it iis sjen. Huh? Ha, dy Sipke. Fansels. Ja, hoe koe ik ek by de kachel sitten bliuwe? No, dat wie sa krekt wol wat oars, baas. Tinkt Huningsnútsje lûdop. Ja, wy nimme Huningsnútsje ek efkes mei, hear. Hy moat noch poepe en sa. It is Sipke bêst genôch. Bear Boeloe docht it mûtske op en in sjaal om en eefkes letter rinne se mei har trijen oer de dyk nei it iis. As se yn de wâl stean, is al it wetter beferzen. Moai, hè? Oh, noch in pear nachtjes en dan kinne we ride. Seit Sipke. Ja, wis, it sit goed ticht. Mar it is noch net genôch. Wat tinkst? Soe it moarn wêze kinne? Sil it heve? Mar efkes geduld. En foar aanst lekker sliepe.